luag yeej mus khab, kuv zoo siab txais tos peb txhua tus xab mos xis, tab sis yog tsis tau pem xab mos xis los peb tus xab khis txhos xev los koom kuv qhov laij ntawm no. Kuv yuav los qhia ntawm tus chiv ntawm no, kev siv tus chiv ntawm no. Peb txwm siv cov pem tab laj lawm thiab, tiam sis hnub no kuv los qhia tus chiv uas nws poj xas phis xas khes mis 100% no rau peb hais tias nws pab rau feem twg thiab nws siv mus feem twg thiab nws kev siv ntau los tsawg na. Tus ntawm no nws pab xab phob mus rau cov feem ntug av txog rau qos ntoo, rau qos ntug dawb thiab qos ntug liab. Tsis paub tias yog hu lwm tus Nplog nws hu li cas, kuv paub tias hais lus Hmoob li no xwb. Thiab mus rau cov qos tsw ha los sis tias dos liab dos daj nyob rau av, peb txwm cog siab qhov mus rau ntxiv hluav xeeb, mus rau yam txhua yam ntug av no na, ces peb txwm siv na, pab mus rau feem ntawd no, pab rau feem uas ntug av no na. Ces tus chiv ntawm no kev siv no ces koj siv uas yog tias yog koj cov khoom ntawd loj, koj cov qos ntoo ntawd los sis koj cov qos tsw ha qhiav ntawd loj, cov nplooj laus ntawd na, cov nplooj loj teeb teeb los sis loj tsis tuag, ntxim koj rooj tsis tuag ces koj yuav tau rau 20 cc los sis 30 cc ntawd tau 20 hlis dej coj mus xij rau cov nplooj, coj mus tsuag rau cov nplooj no na. Txawm yog tias koj cov khoom ntawd los sis koj cov qos ntoo los sis koj cov qhiav, cov qos tsw ha los sis tias rau lwm yam, yog tias tseem me me av nws puas tawm nplooj nws koj rau 5 cc has 10 cc. Ho yog tias tshaj ntawd lawm, nws loj ntawd lawm, nws ntxim mas nws loj zog nws yuav tsis tuag tau, koj rau 15 cc los sis 10 cc ntawd tau 20 hlis dej coj mus tsuag rau cov nplooj, coj mus xij rau cov nplooj no na. Rau qhov cov nplooj xws li tias cov khoom peb txwm noj los sis khoom peb siv xws li qhiav los sis qos ntoo los sis txhua yam nplooj mus ntiaj teb no, xws li ntxim mab xeev ntoo ib yam nkaus na. Ces nws muaj cov qhov me av tiam sis peb tsis pom no na, ces nws nqus cov thaj uas cov thaj a has ntawd coj los yug rau nws tsob ntoo los sis yug rau nws cov khoom ntawd na. Ces kuv los qhia peb txog kev siv ntawm chiv rau no, no tus chiv rau peb khiav yus na. Ces tus chiv rau nws pab nws cov ntug av xab phob xwb, kuv yog sau tus chiv rau mus sawv rau ntawm no. Peb muaj xws li tias muaj tus chiv ib mus txog tus chiv rau na, tus no tus chiv rau tus chiv xub thaib lawm, nws muaj cov uas pab rau ntau feem, tiam sis mas hnub no kuv los qhia rau peb xwb, ces kuv los qhia ntawd tas los sis los qhia txog kev siv tus chiv rau peb xwb ces ua tsaug ntau nej los koom qhov laij ntawm no thiab kuv ntseeg tias cov tab tom nrhiav txoj kev pab, nrhiav txoj kev uas pab rau txoj kev uas nyiam ua kab xis kam los sis ua rau feem uas kev noj kev haus no los kom lawv tau pom thiab yog txawm nej pom nej pab share qhov laij no thiab. Kuv ntseeg lawm tias cov yuav pab tau cov uas nyiam nyiam rau dab no na, rau qhov tias dab no peb txhua leej txhua tus ib txwm ua, peb txhua leej txhua tus ib txwm ua thaum ub los lawm na, yeej tsis muaj ib tug tsis ua dab no na, peb txhua leej txhua tus yeej ua tag nrho na. Ces kuv ntseeg hais tias peb txhua tus ib tug yuav tsis tau txoj kev noj kev haus los sis txoj kev khwv tom liaj tom teb no na. Ces kuv ntseeg hais tias yam no yog haum peb no, yam no yog tom coj rau peb txoj kev khwv thiab. Ces qhov ntawm no yog laij no yog laij tseem ceeb kuv los muab li no rau peb xwb. Yog tias nej muaj dab tsi xav nug thiab muaj dab tsi xav paub tus no ntau tshaj thiab xav tau xav yuav no los tuaj yeem tiv toj rau kuv tus lej xov tooj uas nyob ntawm sau rau hauv no na. Ces lub sij hawm no kuv los ntsib peb txhua tus no xwb, ua tsaug.